Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam akayat nati agpailinged itinagan alara. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagtaodak iti broken family. Gapo iti dayta. Nakaaramidak iti kamali a desisyon. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lara. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pasensyakan anak, awan maitad ko akwarta. Amumat ababasit pailaang dagiti kakabsat mo. Imbagkan ka, tadakkel kan. No talaga kayat mo ti makaadal. Urayag sardang ka pailaang iti makatawan. Agtrabaho ka, tagurnong ka. Tapno adda pang ituloy mo iti panagadal mo. Diyak namin kayat ti sumardang na mabalin, papa. May salaangan natawan, agraduara kon. Amang ano sumadutak to namang ituloy iti panagadal ko. Pasensya ka talaga, nanak. Ngamawan maitad ko ken ka akwarta. Agkurkura nga talaga ti masapsapulak. Ngagpaay ka da kami. Iso makamu ka paila nga mangi remedyo. Sige nga rod, papa. Agyaman naklaangan. Kat pasensya kayon, no nakaisturbo ak. Ti inam, awan ka di maitid na kan ka? Awan ka no, papa. Ngam kanayon mat nga agin inom. No dumawat ak iti kwarta. Agungot mat. Dumawat ak kano kada kayo. Awan lata tinagbaliwan ti inam. Iso kumatimang tulong kan ka. Tawan mat sabali a paggastusan na. Diyak mo tamo no apay akas jay ni mama. Barang ano makapagpanunot tumot laang, papa. Kasano dayta no saan ka makabayan? Saan ka laki di maka-exam? Ag problema ak nga rod, friend. Anya nga tatiaramidog. Maaburido akon. Diyak kayo tagsardeng. May salaangan atawan, malpasak tun. Ada ibagakan ka amabalin mo nga asitgan. Am-amo ni Jeff a boyfriend ko. Adakan ka, ano kayat mo, no saan? Ada engineering am-amo ni Jeff. Agdamdamag ka no iti estudyante nga agkasapulan iti kwarta. Amumot siguro no anya ti kayat na. Sige, bayam ta panunuta ka nga imbag. Sige, ibaga ka ni Jeff. Itagaw kan ka ti number ni Jeff. Sikan ti makaamo ang mga awag kan kwa na. No kaano, anak kasagana ka. Sige. Agyaman ak, Vanji. Adeta, agriring ti cellphone ni Jeff. Hello? Hello, Jeff? Ni Lara daytoy. Gayam ni Vanji. Oh, kumusta? Nakapagpanunot ka? Wen, Jeff? Kayat ko amam-amo ti bagbagam. Sige, yamamukan ka inton bigat. Sikat ti mangibaga. No sa dino ti kayat mo pagkikitaan tayo. O sige. I-text ko kan kainton bigat. Tangay na yamamo kayo matan iti tunggal maysa. Tanawan kayon. Tapno makapagsarita kayo. Sige, Jeff. Agyaman akmanan. Okay. Nakapanawon ni Jeff. Nalawag ka di matlaan kan ka. Di kayat ko ang mapasamak. Uwan, sir. Naibagamot ka ni Jeff. Nasaya at nung nalawag matlakan ka ti amin. Itad ko numano ti kasapulang. Basta sumurot ka lakit di kanyak. Saan ka madanagan? Tung palag no anyat imbagak. Itad ko amin nakasapulang. Agyamanak, sir. Kahit agkita tangarod intong rabi 6 o'clock. Okay, sir. Umanay ka din dahit akwarta? Sobra-sobra dahito yan, sir. Makabayad ako ni iti tuition ko. Adapay sobra na. Tapno adda pang allowance mo. Kahit awagan kang tumanan. Uwan, sir. Umawag kayo laan. Nasayat nga ron no kasta. Alas 12 iti rabi. Iso nga itulod ka matan. Tamok nga adapay klase mitong bigat. Katuray siya ka. Adamat trabaho ka. Sige, sir. Kat agyaman akmanan. No kasta?
Agkita kayo manen ka ni Billy? Wan, imawag mat, di makipagkita akmanan. Kat, kumusta ngay? Nasingpot ka di? Wan, nasingpat. Kan saan ko na problema ti kwarta kas idi. Siyak pa'y kat din ati agatang iti kasapulan mi kan ni mama. Imbag ano saan nga agdamag ti inam no pangalalaam iti kwarta? Awan mo't bibiyang na kanyak. Uray maladawak nga agawid. Di na pa'y damagan no naggapwak. Kasano kat aramid na mat. Agawid mo't no kay kayat na. Dayta ka di ti rason? No apay ang nagsinada iti amam? Siguro. Basta, kanayon damot lang nga agapa idi. Kanayon da nga agsungbat. Aging gaan nagsinadan. Narabian ka manan na si Mangpat. Naggapgapwang. Itaman pa damagan nyo tinagapwak, mama. Kaano pa nga adan pakibiyangan nyo iti mapaspasama kanyak? Pasensya kan anak no kastuyak nga inam. Ngamita, nakaamiris akon. Pasensya kan tanabaybayan ka. Imbaglakit din ta na ikarigatam nga intuloy ti panagadal mo. Ita, dandani ka nagturpos. Maragsakan akparakan ka anak ko. Kat pakawanan na kuma, no saan ka natulungan. Nasaya at mat no kunayo anak kaamiris kayon. Kayat ka di asawan dayta, asaan kayon nga agbartek? Juan, bumakatak mo tan. Kat adun ti marikriknak iti bagi. Nasaya at nga rod no kasta mama. Ala, agi na nata yun. Kayat kun ti maturog. Masapa pa'y ti klasek, inton bigat. Umadani gaya man ti graduation mi. Kamaudyanan na, makagraduara kon. Kat, sa anak ko makagraduar, no saan agapukan ka. Agyaman akmanan kadagiti ado atulong mo kanya. Awanan yaman na. Kat maragsakan ak, tama kagraduar kan. Congratulations in advance. Katsapay ko tanasaya ato ti pagtungpalam iti masakbayan. Amang ano kayat mo nga atendaran to ti graduation ko? Kaano ti graduation mo? Inton pet sa 22 iti day ti abulan. Sige. Kita no sa anak a busy. Ang amno busy pasensyakan. Sa anak a makaumay. Saan nga imatendar ni Billy iti graduation ko? Manon abulan asan ang nag-text kanyak. Nairana mo takas to iti sitwasyon ko. May katalon a pregnancy test ko da ito eh. Kat talaga a positive. Anya ka din da ito eh. No kaano ang nakagraduarak, isumat ti panagsikog ko. Anya nga to ti rumbang nga aramidak. Ay, gayam. Biro kak ti Facebook account ni Billy. Ita lang ang malagip ko akitaan manipod na amok. Kasano, kat kwarta na matlang amin tinapatag kanyak idi. Billy. Ha? Dahito ti Facebook account na. Ha? Pamilyadon. Ibagak na tapay kan kuan at sitwasyon ko. Amang ano ibaga na laang nga awan pagrubangan na. Tabi na ibayadan na klaang. Saan? Jakon awagan. Mariribukan ako na yan, mama. Kasano da ito yan? Masikugak. Ngam adda pamilya tinakasikog kanyak. Unay kamatan anak ko. Di mo la sinaysaya at ang tinagpili iti lalaki. Nakaadal ka pa'y mat ama ko na. Anya ngay ita, agsikog ka abalasang. Planok ti agaramid iti saan anasaya at mama. Diyak kayat ti maibabain. Diyak kayat ti aganak abalasang. Sa anak pa'y anak kasagana. Kaya't ko pa'y ti agbirok nga umuna iti trabaho. Saan anak? Dayta ti di mo aramidan. Saan ko nga inaramid kan kaidi dayta?
Adda akmat dito'y nga inam. Ag tinulong ta, aging ga maipas ngay mo dayta. Kat inton makapagpas ngay ka, siyakto ti mangaywan, kat agbiro ka iti trabaho. Agyaman ak, mama. Tada kayo amang tulong kanyak. Diyak amo ti aramidak no awan kayo. Agkararag ka ang anak ko. Amok adi na tabaybayan ti Diyos. Adda di tadaytan. Iso asang mo nga ron. Ay na, nagwapo to'y anak mo, Lara. Nagrigat gayam ti agpas ngay, mama. Kasta akmat, idimpas ngay ka anak ko. Kat manipod impas ngay ka, sa anak kon ang nagsikupay. Anya nga tati agur-uray ang masakbayan ti anak ko. Awan mo't amana. Kasano no intun dumakkel kat birukan na ti amana. Anya nga iti ibagak, mama. Panagkunak, masapul nga ipakaamumat lang iti amana. Amuna ka di ang nagsikog ka. Panagkunak at karbangan namat amaamuan nga daputot na kan ka. Ama no saan na abigbigan, mama? No saan na abigbigan? Bayam lang. Ti importante, maamuan na nga daputot na. Kat addakan ko na, no bigbigan na wan no saan. Kumusta ka, Lara? Maragsakan na ang makakita manankan ka. Pasensya ka no na istorbo ka. Ngam, napatag namin ti ibagakan ka. Okay laeng. Ibaga mo na, noon niya't ibagam. Mabalin ka di adamagak pa'y nga umuna. No apay asaan kan nga imawawag. Manipod idi na udi ang nagkita ta. Ikang ka iti gundaway mong agpili noon niya't ikayat mo. Siyempre, naggraduar kan. Makabirok ka iti trabaho ma. Kat saan mo to akasapulan ti kwartak. Kat amok, saan naktumot na nakasapulan. Ngam na sikat mangawag kanya ka. Kat ibaga makayat nakamakita. Agpakita akmat kan ka. Manipod idi saan kan ang nagpakita kanya. Saan akmatan ang nagbinulan. Nagsikugak. Kat ita, kayat ko amaamuam. Nga adda putot mo kanya. Anya? Nay, apay nga italaan nga ibagam dayta. Nagbuto nga namin. Gaputa nakitak ti Facebook account mo. Kat pamilyado kan a tao. Uray pamilyado ak. Sustento ak ti anak ta. Pasensya kan, no saan ko nga imbagakan ka. No kayat mo, mabalin mo mat apa DNA test. Tapno maamuam no talaga aputot mo. Uray saanin. Saanan nakasapulan dayta. Mamati ak iti ibagbagam. Kahit mamati ak aputot ko. Kaya mabalin ka di. Ngayam amok kadag iti dadakal ko. Gaputa apo damat. Uwan, apay kit din asaan. Saan ka ang makabisita ko, Nam? Wan, nag-positive iti COVID ti asawak. Kahit agan-anmat kayo kuna. Saan kayo pailangan nga rumrumwar? Tatalaga delikado. Sige nga, Rod. Uray da kayo, mat. Agan-anad kayo. Naka-isolate ka. Kan uray dagiti duang anak ni. Talaga narigat ti kastoy. Ano saan ti agmay-may sa? Kan saan nga kikingita. Iswa pasensya ka na. Nujak matungpal ti karig. Apasyarak ni baby. Okay lang. Tinapatag kat saan kayo nga ag-positive. Kan agimbag kumamutan ti asawam. Sige, kastapay. Urayam tumanan ti hawag ko. Sige nga, Rod. Bye. Manon abulan asan nga imawawag ni Billy, mama. Anya nga tanti mapaspasamak kadakwada.
Kuna na ngamin nga urayak lata ti awag na. Ngam, saan matang nga imawawag? Diyos ko, anyang amin daytoy asakit. Nakabutbutang. Iswarod, mama. Maapektaran mo't aminan. Agkararag tayo latta iti apo. Isulaang ti makaisalakan kada tayo anak ko. Wan, mama. Madanagan ak ngamin. Amang ano nag-positive mo't ni Billy. Kaya't ko launay nga awagan. Ngam imbilin namat ngamin nga urayak ti awag na. Ay kat urayam latta, anak ko. Kumusta kayon? Apay nga italaan nga imawag ka. Madanagan ak pa yan. Kunak no nag-positive ka mutin. Lara, natayim ti asawak. Anya? Makipaglading itak, Billy? Agyaman na, Clara. Kada kayo. Kumusta kayo, matita? Okay kami laang. Di na kami pakadanagan. Asikasumpay laang ti pamilyam dita. Uwan, yung pag-amuglaan kan katinapasamak. Isu ang mabayagan siguro ang makapasyarak manan dita. Basta urayam ti panagsublik dita. Wan, Billy. Urayak ti iyo umay mo manan. Sige nga, Ron. Bye. Aklunak ang nagbasulak, Mr. Lonely. Nagkamaliak, ket sapay lakuma, tasaandak atuladan iti daytoy anaaramidak. Sapay lakuma, tagpaay daytoy apakasaritaak, apagadalan dagiti dumdumngeg. Toy pagayam mo, Lara. Lara pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Ala, agpaay nga adal ken kadaytoy anapasamak ken ka, ken agpaay matlaeng nga adal kadagiti dumdumngeg. Ano dumteng ti tiyempo amagipit tayo, pilyen tay latta ti umno awagas, tapno awan ti pagbabawyan iti udina. Ala, Lara, ay wanam ti anak mo, ket padakkelam iti nasayaat asursuro. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan, ti pagayam nagpailinga di tinagan Lara, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, ken iti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.